Jesteśmy na pierwszych zawodach Pit Bike zorganizowanych na torze w Dąbrowie Górniczej. Lamba Team Rzeszów też była obecna na zawodach tutaj w Dąbrowie Górniczej. Bardzo fajny torek, bardzo fajna jazda. Przyjechało nas dużo z kilku różnych miejsc, no i na tym ma polegać jazda na pitbajkach, na zabawie. Jechałem z plecakiem za wszystkimi, no bo jak jakiemuś małemu człowiekowi się coś zepsuje, no to trudno, no to ja muszę stanąć, naprawić i młody człowiek jedzie dalej. Przyjechaliśmy z Pit Bike z Ustronia. Jest to świetna zabawa dla całych rodzin. Syn 7-letni się uczy jeździć, żona też próbuje. My się też przy okazji świetnie bawimy. Blokował mnie zawodnik jadący po prawej stronie. Zrobiła się wtedy taka góra z ziemi usypana i ona była twarda. Ja wjechałem w nią, wywaliło mnie trochę na przednie koło i wyleciałem na bok.